Yawng hpe Karai Kasang shaman ya bausin nga u ga, ngu nna shawng nnan kyu hpyi ya let shakram dat nngai law. Ngai gaw Sara Pita Gumsau Matsaw rai nngai. Wa Sara Byin ka da ai, Dukyet laika man 270, 271 hta na, "Why do we need God if we want peace?" ngu ai ka baw hte lakap let e garan kachyan mayu hku re, jam madat n-gun la ga law. Ngwipyaw simsa lam lu na matu, Karai Kasang hpe hpa majaw ra nga ai kun? Simsa lam a ru pawt madung rai nga ai Madu Yesu kaw kam shamyet let akyu hpyi nga ga, ngu ai ka baw rai nga ai. Ngwipyaw simsa lam a Madu rai nga ai Yesu Hkristu gaw Yawhan a laika hta ning nga nna n-gun jaw da nga ai. Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta e da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw da made ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkrum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Yawhan a laika daw ba 14 kaji 27 kaw tsun da ai ga rai nga ai. Simsa lam gaw shinggyim masha garai n nga shi ai ten kaw nna, Karai Kasang shabyin lajang da ya sai masing langai rai nga ai. Dai majaw simsa lam hte seng nna gawn yu jang, Karai Kasang gaw madung nan rai nga ai. Karai Kasang n lawm ai sha simsa lam tam shakut ai wa kadai mung, Paradisu kaw n nga lu ai. Mungkan ga nsang e simsa lam n nga ai gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran myit hkrum ai lam ayai mat sai ngu ai lachyum mung re. Shinggyim masha labau gaw adip arip roi sha ai, lachyen ginhka ai, dudaw sai hkaw ai labau ni rai nga ai. Shing re ai labau hta nga kaba wa ai anhte shinggyim masha ni gaw, mara a majaw sum mat ai simsa lam hpe galoi mung marit nga ga ai, galoi mung hpang gara nga ga ai. Dai re ai majaw, myit kraw kata hta e sha atsim sha hkam sha nna, Karai Kasang hpe galoi mung marit nga, ala dingda nga ai ni rai ga ai. Langai ngu na mungkan majan hta akyu hpyi laika pa dip shapraw nna hti lang lai wa sai laika pa hta ning nga nna ka da nga ai. Madu e, ngai hpe na simsa lam a lakung lakap shatai ya rit. N ju n dawng nga ai kaw tsawra ai lam gat hkai lu u ga, hkala nba hkrum nga ai ten mara dat ya lu u ga, ung ang ai ten kamsham ai myit jaw ya rit, myit htum ai ten myit mada lam jaw ya rit, nsin chyip re ai ten hta nhtoi jaw ya rit, yawn hkyen ai aten hta kabu hpa jaw ya rit, nga nna ka da nga ai. Lachyum gaw majan pa hta hkawm sa nga ai hpyen la ni, majan a majaw hprawng hkrawm nga ai hpyen yen ni, lam amyu myu hku nna jahkrit shakyeng hkrum nga ai ni, yawng myit n-gun lu la na matu, simsa ai chyeju lu na matu, Karai Kasang kaw hpyi ai akyu hpyi ga rai nga ai. Simsa lam hpe shabyin ya lu ai wa gaw Karai Kasang sha re ngu ai hpe sakse hkam ai rai nga ma ai. Madu Yesu hkum nan mung, si ai kaw na bai hkungrawt ai hpang kasa ni hpe sa shakram ai shaloi, nanhte ngwipyaw simsa nga mi ga, nga nna shakram lai wa sai. Luka kabu gara shiga daw kaba 24 kaji 36 kaw mu lu ai re. Ga shaka dingsa hta myihtoi ni tau tsun da ai gaw, lani mi na nhtoi hta n-gun rawng ai Mesia, Hebre ga hta e sau chya hkam ai wa, Grika ga hta Hkristu ngu ai wa du sa na lam tsun da ai. Ndai Mesia Hkristu gaw shaning law law ala nga ai, simsa ai lam hpe shabyin ya na re, mungkan ningnan jaw na re. Jahkyawn gaw sagu kasha hte rau shanu nga nna, rawng gawk gaw bainam kasha hte rau hpum nga na ra ai. Dumsu kasha gaw hkanghki hkalung hte hpum nga na ra ai. Hpum sau ai yam nga hpe ma kaji dun woi na ra ai, nga nna ndai myihtoi Isaia laika daw kaba 11 kaji 6 kaw mu lu ai lam rai nga ai. Mesia gaw simsa ai hkawhkam kasha rai na ra ai. Isaia laika daw kaba 6 kaji 6, ndai chyum mungga ni hpe maram yu yang, Yesu gaw mungkan nnan a npawt nhpang ningnan re ngu Hkristan ni kam ma ai, hkap la ma ai. Shi gaw reng dik htum ai simsa lam a npawt shabyin ai wa re, anhte shinggyim masha hpe mara mayam prat kaw nna shalawt dat ai hte hkye la ai wa re. Dumbri dumra byin shangun ai ru pawt hpe adawt kau ya ai wa re. Wudang hta shi si hkam ai hte, Yesu Hkristu gaw shinggyim masha hte Karai Kasang hpe hkuhkau lam bai matut ya nna, masha ni hpe n ju n dawng myit garan shangun ai lam hpe run kau ya ai wa rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 16 kaw anhte mu lu ai re. Madu Yesu gaw mungkan ga de du sa ai shaloi, mungkan ga ntsa e simsa lam mung du sa wa sai. Shi si hkam nna mungkan ga hpe shakram kau da ai shaloi, shi a simsa lam hpe mungkan ga hta sha jaw da nna, sumsing lamu de lung wa sai, nga nna moi na Hkristan myit su langai mi ramma ni hpe sharin shaga lai wa sai. Karai Kasang gaw anhte hpe shadum jahprang nga ai zawn, Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai mu, ngu nna Hkristu a jaw e anhte hpyi nem ga ai, nga nna kasa Pawlu gaw Korintu ni hpe shadum n-gun jaw ya sai. Korintu laika 2 daw kaba 5 kaji 20 kaw anhte mu lu ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai hpunau ni e, dai ni na aten hta anhte Myanmar mungdan kata e simsa lam, rap ra lam ngu ai hpe dik hka hpang gara nga ga ai. Anhte myit yu mang yu chye ai ni, myit su sai ni yawng gaw aten tup, yup tim, sha tim, bungli galaw tim, hkring sa tim, akyu hpyi tim, simsa lam lu na matu chyu sha myit nga ga ai, akyu hpyi nga ga ai. Simsa lam a npawt ru madung rai nga ai Madu Yesu kaw myit galu sadi dung let matut nna akyu hpyi nga ga law. Kalang lang gaw anhte gade akyu hpyi shakut tim mahtai n lu zawn nga hkam sha na re, myit n daw ga, mahtai kaja law law pru wa sai re. Simsa lam a matu shakut nga ai myit su ningbaw ningla ni, Generation Z ni, ramma kaji kaba ni, myu tsaw mung tsaw magam gun ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga, ngu nna akyu hpyi let e, ndai kaw bun dim ai hku re, yawng hpe Karai Kasang bau sin ya nga u ga.